Comunque ti dico una cosa e se capisce capisce. Siente, 'o malese 'o sape perché nun fa malavita, perché abbusca 2000 euro al giorno. 'O mestiere mi abbusca 2000-3000 euro al giorno. Mo ti dico c'ha messo le cose già botte in capo. Io da boff e poi, mo mo ne fate cocco, mo te ne la casa ne rimane a fare cocco. Quell'anno sei sempre in giro sei. E la nazza. Uè che? Si può fare una guerra, frate cucina, hai capito bravo? O ma si può fare una guerra, hai cresciuto blocco. Eh, a casa mica si chiude a fare tu, fammi sentire, a casa mica si chiude a fare. Hai fatto mettere paura a moglie, metti a moglie, che è un problema, quale problema? Un problema è che io ci faccio uscire qui su T-Max. Fammi fuori a casa fra 20 giorni e l'ultimo 4 6 di scemita da ci schiatto l'occhio. E ci fa facciare. Io voglio sapere niente, comunque a casa mi chiude da boffa e botta prima ti chi è che ci facendo con T-Max? Con T-Max sono anche fermato da un anno. Famo, frate, tu già c'è sta qui si capisce a mangiare. Usinazzi e fame, zone, ti ci metto pesce in bocca. Ma metto pesce in bocca, curnu. E guarda, ma ne fanno un buchino a me. Ti attacca la puttana moglie, curnu. Che non c'è troppo a capo, deve essere fatto solo tu. Ti ci riesci un po' che ti faccio. Ma c'è cito, perché curnu. Ti ci metto pesce in bocca, ce l'è. A se è buono se il capo sono buono no. E la puttana moglie ci dice sono corretto, non c'è. Sono corretto pure ti sparo in faccia, curnu. Sono corretto cosa. Curnu, che c'è la moglie di coppa che c'è e ne tiene, curnu. Ti ci rompere il corno, curnu. Curnu, riuscì. Ti ci appiccia la macchina in diretto, curnu. Scendi la froce le palle, curnu. Già mi guardo, curnu, do. Fa bravo perché ti buffammi i bot, hai capito? Non vedo, sai ciò. Hai attaccato un gancio trainer da casa.